C'est un incident très grave qui, à mon point de vue, totalement évitable de plusieurs façons. Premièrement, sa bato la finn rant dan les eaux territoriales mauriciennes. Nou ena enn radar ki kout extrememan ser, ki pa kone si pa ti pe opere, pa pe opere sa zour la. E radar la ti bizin detekte li. E si pa kapav gagn lor radio, ena Dornier ki dan laeropor la mem akote, ena bann elikopter ki la mem la, ena bann bato Coast Guard dan larad de Mahebourg. Okenn sa bann eleman la, sa bann assets la, pa finn servi pou al ver le navir. Donk, pou mwa, si, apre tou set larzan ki nou finn depanse pou bann ekipman e lor bann Coast Guard, enn pei ti bizin kapav protez so lakot, parski sa se enn bato, si nou le, vagabon, me ti kapav osi enn danze teroris oubien enn atak militer. Donk, vreman, nou finn fayi la, a tou le nivo, o nivo de anpes sa bato la ariv ziska Pointe d'Esny. Mintnan, kan li finn arive, e se kler ki bato la finn derive pandan petet 1 kilomet mem, e donk, li pa ti sa bloke la, parski li derive. E la, mwa, mo trouv enn neglizans, neglizans o nivo Coast Guard, neglizans la o nivo, sa kou la, de minister konserne, prinsipalman Minister de Lanvironnman, Minister Shipping, ki finn pran sa alalezer. Se de minis neofit ki pa'nn realiz lanpler di problem e bann risk asosie a sa, e donk finn pran sa dan enn fason neglizan, o pti boner, avek boukou, seki zot dir mwa, boukou, boukou de birokrasi, sirtou avek sa problem Covid la. Donk, e la nou finn gagn neglizans. Azordi, lasitiasion grav, mo espere li pa anpir plis ki sa. Lapopilasion mobilize pou ede, malgre linkonpetans, malgre neglizans, lapopilasion li mobilize, bann operater touristik mobilize, PMSD, antouka, li dispoze a tou le nivo donn enn koudmin pou le netwayaz, me linkonpetans, neglizans, li bizin sanksione. E nou pa kapav donk les res la. Pou mwa, sa de minis inkonpetan la bizin demisione toutswit, pou et revoke toutswit, ranplase par de zan konpetan. E segon, biensir, enn komision danket pou inpoze, hein, e absoliman obligatwar pou nou kapav sitie responsabilite o nivo administratif ki finn arive. Mersi boukou.